Чужо. Ну, капитана, ну как там дело, блин? Будет раба? Будет раба или не будет? Ilm pööras täiega ära. Sajab. See oli vist minu kohvi, jah? Kus see konid ops pole? Ma ei tea nüüd. Vaati igasuguse sisse. Veel vist ei ole, või? Ei, kui on kohvi sees, siis ei ole. Kui sa siia väikse rammusa pala oled poetanud, siis ju ka lööb pilli selgeks kohe. Ikka. Lööb kui pea üle, lööb parda ära kohe. Saab ka nii kalal käia, et vihmavari on ka kaasas. No näed. Näed. Aga noh, mis seal teha? Väga mõistlik. Sisse mähitud nagu kubu juss. Jah. Las kallab, las kallab nii, et... Seda laulab praegu see, kes laulab seda Umbrella, näe. Umbrella, jah? Ma ei tea, kes see laulis. Vihmavari pea kohal ja kõik jätkub. See oli küll võtu moodi. Raja piiraja läheb. Mõrratajad. Püüavad, no need ongi need ennad, kes püüavad kõik kala Eesti riigist kinnine mõrdadele. Teeks tünni neile praegu. Hakkaks räigelt sikutavana. Käristaks isen. Aga tahavad võrgule või mõrrale? See on hea suure traktoriga lähevad. Jee, Jaanus sai ahve! Jeesi minu ahve enda ära! Pöörikuga. Jää, Auleka Needus on murtud! Auleka Needus on murtud ja siin on minu esimene Pärnu kala. See on, ja see on nüüd see päev, kus Aulekas näitab teile oma afenat. See on Pärnu Needuse murdmine. Olen saanud oma esimese Pärnu kala 9 korda kalal. 0 on olnud siiamaani, kuid nüüd on see Needus murtud ja ilus afen võtab ilusti tšigit. Nii et hakkame püüdma. Mine sina tooma emps. Lased lastaasi või? Jaa, esimene palad. No lased. Mine vuju ja too mulle mu mamma. Pabanku. Mõnud. Yes!
ja nüüd on see päev. Ilus päts on, jah? Korralik ahven. See on juba... See peaks ära ka mõõtma. Super luks. Aga läks sügavalt, jah? See on sügavalt, jah. Mul on nüüd hästi kõledi kerge. Kerge kõledi juin otsas. Ma pean laskma vajuda tal ikka vist. Suurema nina pea vajama. Ma panin praegu selle kõrti kirbu. Ma tean, et on suurema raskust. Ma arvan, et see ei saa võtta, ma võtta olen. Vaatan palju on see siin, mis sa ahvel võib olla. Pärnu jõe aug. Tuled ahvenad püüdma, aga väike augi poiss. Hops! Jaa, nii mõnus oli raisks! Hakkab nii see murduma või? Jaa? Needus hakkab murduma. Ilusti jäi terveks ka. Aga kus ta siis nüüd tuli siit mul? Posti ümber ujuvad siin. Kõige parem võttunud. Ilmeks ilusaks vihma ei saja, aga mida ei ole, seda ei ole ahvenud. Üksikud ahvenad, üks väike aug. Aga vähemalt on nokk lahti tehtud. Needus on murtud ja ainult paremaks saab ju minna. Ja küll kohtume juba järgmises saates. Tere hommikust! Kuhu sa lähed? Tere oli hommikust põllumehed, alati oli ikka saade. Ma ei tea, ma vist ei lähe kalale, Jaanus ei tee mu siin sadama manöörit ära. No ei ole veel kapteni paperit käest, aga arve maksmata. Ja ma käisin argis, aga meil on jätnud saanud. Aastööd on nüüd tööga, kui ega luad ei sõida. Seda küll, jah? No ma ei tea, ma sinust kinni nagu ei hoidnud, aga... Kui ta otse voodist pead siin vanema tsirkust, ei tea. Kui see kaks minustit nagu võib parem, vaata. Seda ma hakkasin mõtlema selline, kui mul läks nii kiiresti riida panes. Siia peab ütles hops, tjau! Esiteks ma ei teinud kohvi, teiseks vaata, meil oli suhe ilm oli ja lühikse riida. Ja täna ma otsisin mingit kätude lühikste pükstega, need olid voodi kõrval ainult. Nii kui need jalga ja paati ainult. Jaanus tuli juba, oli niilust ees, aga täna oli... Mõtlesin, ei, ma ei lähe ilma ammaste pesemitse kohvi. Ühesõnaga läks juba persena. Ambad, kohvi, pikad püksid. Kõik oli juba vale. Ettevalmistus oli vale. Bandid kõik olid uks juurde panemates. Kas on Pärnu sõna? On või? Oleks ma teadnud, et see filmid oleks korraliku ridvagi võtnud. See on maakaga kõrge. Öösel juba saadavad sõnumeid. Vaikas toa näitab see meelisi. Kõrvele kaart on põhikohtus minnad istuvad. Jaa, see väliäär siit on väga-väga põhikoht. 5,7 meetrit vett. Muidugi siuksel kella ajal mina kaal üli arvan.
kui meil on naabri ühe tunni ära läheb, siis vahest keegi kutsub. Aga... Oma pea kõike tavaliselt lased ikka niimoodi 6-7 ära, kell 5 ikka ei väga ei. Kannatas, et paadid kohe jõuavad, siis on... Siis oled ainult paadis, elad paadis. Mul on mootorit ikka. Ma ei ole. Ei, ma ikka olen vaadanud, et peaks saama ikka. Varsti peab. Kalal sellega mõnusum käia. Kindlalt on selle väikse mõnusum kalal käia. Teisega keera, see 150 eppa, ma arvan, selle tühi käik on juba nii kiire, et ma ei tea, vahepeal käiku välja võtma vist. Aga see mitte aerustis asjad ka ei ole, või? Näiteks mul sõbral on see Ameerika paat, siuke paha, paja on firma nimi. Tegelikult kuulus firma. Paha, paha reisik. Ma väikse mootori tehtud saaks. Ja tal on, jaa, olekski ainuke variant panna tehne ja trollima siis teine mootor peale. Siis selle on tühi käik, nii et kui tühi käigu paned, siis tõmab landid vee peale. Tühi käiguga. Ja kui tükk aega tühi käiguga paned, siis see teeb pea natuke uimaseks, sest bensiinimootor. Ja tühi käigul läheb, hakkab nii toorelt käima. Toob selle auru kõik siia, noh, siukene bensa lõhnud kogu aeg üleval. Vahepeal pead sajaga sõitma, siis lased jälle gaasi maha, siis natuke aeg on jälle hea. See küll nagu, noh, hea suur paat, aga kalapüüdmine siis nagu ainult kihutamiseks mõeldud. Kui natuke keskelakud, püüame tonga või nad kinni, noh. Tonga täis kõik. Jah. Aadega see... See sinu sõbra kuuene, reisi keskelt, no? See kuuene äär on... Vast on natuke kaugemal kui see part seal on, jah. Et sealt läheb jälle madalaks. Ja siis läheb jälle, jah. Ma arvan, et sealt pardi juurest, kui sa lähed... Pesin nüüd pardi ujuks, jah. Ega pardid ei uju tavaliselt, ta on paigal. Peibutus, jah. Peibutus pardi. See on see ankruga part. Peibutus part. Sidur on lõda peal, jah? Ma ei tea. Mõnusalt sõike. Kohal ikka päris sõike. No, veel ei ajaks nagu Jaanust närvi, et ta kogu aeg ei prinni niimoodi. Aga üldiselt pane niimoodi, et ta niiku... Ega siin mingit haakimist ei ole, koha haagib ise. Lööb päris kõvaks, ammustades. Pigem probleem on selles, et kui tuleb nagu sõike... Jäikrit. Jurakas. Ja sidur on kõva peal. Tooks suust välja. Jah. Vaata, ainult on pisik suure kala. See on kova lent. Kõike midagi abi ka või? Kuha ikka, anna kafana. Väike koha, jah? Jah, sõike ma ei tea, jah. Kohe mõõdama. Tehtu alakas, ma arvan. On 46, ei ole või? Mul on olemas mõõd. Pisikene, läheb ujuma. Mine kasva, jaa. Toon pops, nüüd. Pops siia. Me tuleme kindla alt tagasi. Toon mulle ka midagi. Vale.
ei lõhu kala ära. Ei taha tulla üles. Ta läheb paadi alla minna. Anna, kui on 20 kilon, siis ka anna siia külje peale. Võtad siit välja kohe. Ei näe teda. Oleks. Ui, suur on. Sitast kinni jala. Oot. Anna see, võtta see. No võtta, jah. Oh, kotis. 20 kilo. 20 kilo on siiga. Siiga see on. Siiga see siina. Tuli ära ka, nägid või? Ja tuligi ära. Jah. Nii kergelt oli kinni. Ma nägin. Tee kast lahti, palun. No nii, kuidas siis kala täna näkand on? Midagi ei näkand. Võtta ei saa. Paar poissiga kastis. Mõned kõmad on ikka kastis, jah. Üks on päris ilus. Kiirust natuke valjuma.